Biniendo bèk riba e parti di protokòl i negoshá òf renegoshá cao i tambe reorganisashon, bèrdat m'a splika ku bo tin un protokòl ku bo tin ku tene kuenta kuné. Den e protokòl ei òf e protokòl ta kaminda partidonan ta akordá ku otro kon ta ban trata ku otro, kiko ta e reglanan di wega ku kada partido tin ku tene nan mes na dje promé ku bo kuminsá sinta negoshá cao. Den mesun konteksto, ora nos ta papia di reorganisashon, Tambe e gerencia tin cu envolvi sindicato den dje. Ke men nan ta traha nan plan, con nan ke mira e organisacion, etcetera, etcetera, pero prome ke tuma lugar, nan tin cu papia cu sindicato, pasobra e sindicato ta representa e trahadornan, e sindicato ta wak den e contexto di e reorganisacion ki beneficio of ki ta e kico ta e ventaha cu desventahanan cu tin pa trahador. Anto e ideanan nos ta krea e mekanismo, nos ta krea un otro un otro mekanismo ku nos ta yama un sosial statut. Anto e rei kon ta atendé ku tur e pidi pidi kosnan dje trahadónan durante di e reorganisashon ku tin ku tuma lugá. Ke men un dje kosnan sigur ku nos ta ku bo ta bin kuné por ehèmpel den un sosial statut ta ku kontinuidat di trabou, oke, pa hende no pèrdè trabou. Anto rei kontinuidat por ehèmpel nos ta bisa. Bo tin ku perkurá e ora ei pa reeduká, coach, guia, tur e pidi kosnan, prepará e hende pa ora e organisashon nobo ei t'ei, e tin e sufisiente konosementu, preparashon, abilidatnan pa e por funshoná den organisashon nobo. Pa mi bin bèk na e protokòl, e protokòl ta bisa por ehèmpel kuantu bia pa luna òf kuantu bia pa siman bo ta sinta negoshá. E tin ku menshoná nòmber di hendenan ku ta bin negoshá, ke men di parti di sindikato plus di parti di gerensia. I asina tin diferente detayesnan mas si e un dje partidonan no por bin mesa riba e dianan akordá den e protokòl kiko tin ku sosodé, ken tin ku mèldu ken i por ehèmpel ta tin bia ta bisa si bo no por negoshá riba un dje dianan ku tin skibí einan e ora ei ku bo ta schedule mas lihe posibel un otro dia pa Akapará e dia ku bo a pèrdè. Men, i asina ei bo tin diferente detayes ku bo tin den un protokòl. E protokòl no ta cao mes. Protokòl no ta cao. Anto na momento ku bo kuminsá negoshá cao, nos ta wak tres área, ku ta e área sosial, e área finansiero i e área tin bia ku nan ta yama sosial finansiero.